Pakai skuti calo gue pele kata. Garo forest office gana wo cerai masa lama himi tong mani bono kater peka. Jadi yang sorna tile bo kami ni. Koro para katami. Para ketal ni. Bruce settlement. Acha Bruce no acha sakal tihi. Oke. Oke tarpore ke aro borok no kasugi nei sengke senggata. Norok kata mau asti ke salung me diban. Borok ke sawo asti ke no salogo. Ke borok asti ke salung zakai pun se borong kesa nangjak ta bebak jaga. Kang ke sengka nang asti ke salogo ke ni busak rok baik ke kesang kasa ini. Kara ini na angka bono tabrak musa su diri kata. Abo ini no ke mau ho joli jagi nei borok no bukata kisah. Ya bono saja yang ge borok tam ka bodlanan bagi pepe kata. Simparan borok no ko mo sekarang mo bui kha ta singo Rajendra Chakma hinjar mai mo so bukha Jo accident ning nele emne trai abosuk bosorok ning maklai tabu khangke 3-4 bosor 3-4 bosor accident nele khorok ta ing na khorok sa acha borok tabuk je o accident khaine rok biang ni phaitong mani bong khayang mela ground ni bo ayang tui kuwi acha ke bo tam khai kom to chung bo sai mi yan around busuk mang se boro kok sabro bai se manu ho busuk time rokong na prai pasta robo acha hinto sakal dingke ka abo pai nai borok na kisa misa bumau ho jol jakata o cerai na kathar jago ning ke phungta so bui ro kata ya bara saja yang ge borong param borok tamung kha bodlana nai ni phai pekha borok bang mo phayu gari bai phayu bai phayu ni sim parano butharna ni borong nya ko mani rok tongo silai ro direct dongki ro phayu o paran chala ri diba sin paran borok amai mani sisinia ko borong ro amai tongo mani acha ya anorok nuk mani ke tam nuk ka sakal da chung nuk mani ke bonaro bukan tongo latharo da tongo selai tongo ke taile asun nugo tai musanu gyanu norok ni on mani bobo suk borok kana borok ni thani prai 20 থেকে 25 20 থেকে 25 engka bo phaimani yaglo tamung kha phaimani yal go engka je tasing samani bo o Rajendra Chakma no bo yak fulka er pore ke bo haina hai yang phaibi kha phaiye je orono bo oron sawo bo domki rota o paran chalaro kri diba tasing chin paran borono sab bo phaidi tab bulainani nei bo sata engke orore chung koi phana kre mane koyekjon tongoro engke bo sai tongke bo o proshno no bek khai kata engke omno kisa oro teye o bang lekha acha ya oro lama bathak laine boro phaidi bulaine ni mang sai tong se turmang ge ga jeng param borong ke norok thangsi ni saman abo bobo suk timing khana যেমন 7টা রং নাইতা 7টা গে borong no para thang di man khana ya sangke ya ko musa kare ya khali thang borong la gole la tharok tongo ta no tongo o silai rok le tuli ya ta borong afro gari o tonjak ge borong ya ko la tharok tongo ge jengke thangi nei taksi ni manse pungsa bui de ano buza ano buza bin pungsa buza man ta ko buza man ni ko nai di kaham ke ano buza no ke tamung kha angke borong ni latha segi nai borong no bui pe ke thang bo joli jagi acha afro hunke borok se sekang phai norok no bu phai mani ko borong ma ta khai phayu acha ga buai mani ya gulo norok bobo ke thak lai kya tabuk tak to thakli man to kare thak lai mani afro horon norok bulai mani thak lai mani ko ka borong no khlai ho pai khangke biasa rok phai khangke borok te paran borong no thumi nai ka bang ma ke phailu afro ke ga borok biasa bro ara basai nai borok no bustu khai nai roi ro kata जों तो बुझियो जिम पाराम borok to बुझियो आबे के जों आगो गया borok ले ओ borong para hasal ma ni simse gari be bebak phaibeनु sim para kana se sokoi ka janga tabuk suk jora khorok busuk buja ke norok ni yak ni yon norok kami ni borok rok injur eba hospital ok lajak tong sajjona aborok hangke ki norok bujak mani eba darok tanjang mani mare rok to ratong bujang mani bai tanjang man mar to kare masa to wasur bai bokhro ko bujagi nei ta 7টা sili mare kha ta ode poro sili malia ga dujon bonokho mokolo thongsa sukja kha ga ta yak ro ksa bor to phaipe kha asuk deraya bole ge je derane ke jibi o go sogi hata ode poro na tabo accident ngai sraile ko injur dang kha bole je khana mani bo isa serious basa malia jibio o udipur Depan ya wo. Lepas chance. Accident nang male tabuk bike scooty aba herok bajang na gari baja. Scooty. Acha. Scooty number mai. Acha norok ni o tini lahar ka sumani ka norok ni tabung nahar mune tamo. Bulai da pai ke thik no. Bulai pe phena tabung norok lahar ka sumani nahar mutam tong phi.
जों अर नाहार पाथि मानि खांखे बरफ नरनि रख्लाय जांनो Oroni तनलिया बरफ Orno tonilia oroni rohornani. Orang rohne. अर तस तनलिया बरफ Tonli abang nora. Nge tomuno tabusu jora naimo thang phaiso sok ba keba SDM staff thung SDM thung khorgoso phaiso sok ba ke. Sok payah ko. Sok ba ko. जों पारानि चेयारमेन पसे तिनि सबायखौ Nge tabu norok ni nahar mung hungke tomung no oro borong no jagya. Oro khorgoso naimo thang bodolok ni bo phaya hungke norok ni tabu ko lahar asuk mung bofuru jora 13 sajakno. Je chung o समस्या समाधान सात chung hai tong ne. 1 मास के 1 मास 2 मास 2 मास tong ne chung achuk lai Acha kan bo hai kha klai norok ni o party mung phainai salo ko te brang phino eba nasil lai mung to tong phino. Tong ne amule sir tong ne boro bai chung kata la mangla. जों पारा बाय पारा बुलाय मानले ककरे सराब साकेनो हामलाय पायो बरफ बाय लेंग लागा महाय Abono tabuk triplani buru bai eba ayang mijurani phaine buru rok abo sebusustu phelai je kathalai mani communication tonglai mani je Onek se phelayo. khamalai mani aboni ni khaw nung tam ni chong Onek phele bo जों चंगमा हेंगिया बरफ के chung chong ma hai ya. kathalai mani abo hayo tong kana Kathai ma ya bo. kathai maya खायसे मानिया जोंले kathao bor kathai maya jehke tabu जों पारान बरफ न बरफ ले बुइ रहमानु इन्जर खाइ रहमानु के जों मुंसा खाइमिया बरफ न फुंसा फुंनि बुइ रह कांके पारा पारासो कुथुमि फैसिने के जों तां खाइने बा माया jehke tomung no norok hai kami gana guni tongnai borok to bru sornati kem to kobangma thaino rujak oron sa thake ambasa tongo gonasor tongo kobangmar jaga na rujak nge borok norok haino kami gana gini tongnai ro oma hai inglai mano waisa ingya phano bosor bisi tongi thanai ba waisa inglai mano Tonglai man. nka abono tila anin thanile norok ha ingya angna tui tamo message kasana mucho Chung message kesana mo sugo je oma heke je chini parao je lahar patiman oma he je umani je jaga na thirok tong nai o jaga oma he tang thu ani je samane tabu sian tongnani abolan nin thai kok sam tam to omono an khan kok acha samane nin mong ani mung khelo li chiriang o kamnin ho kamine acha amba